Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo kautma yaphaihphi ou. Bo aini channel no je nai ye tongnai chini Bru, Mizoram, Tripura, Assam, India ba India ni phathar tongnai bai je bo Kaubru no nai ye mchi tongnai rao no skangther wo khakchangmo kautma yaphaihphi ou. Tini yo khe sal kholpheh noima March, boise sini kholpheh bama chung souhphai ye thanngphi ha. Tini yo no joto bai khe kautma sa ye khnalai ye chounglai nai hingmo ni kautma le bo sei. Tini sal kholpheh noima, bo tini ni sal wo khe Khomulung TTAADC ni headquarter Khomulung wo keha program tong ou, abo khe tma sing khe Bru ni, ake phuh ni chini Bru ni siphai ni houhgra Raikchak Raiksom ni mukti kaya, abo taohmo, taohpehmo, taoh khe khursamo, phiaomo, tini yo program tangha ba tongphi ou. Bo kaya khe, Tripura wo kaya ktor thaoh hing ye saphi ou. Khakchang ye no ma tong, tma sing khe, bodei khe ye TTAADC council rao bodei ma rao no choung saphi ye khephi maimo bai, ake phuh wo chini Bru ni, chini Tripura ni bislái yo khakhlai yachaoh ye relainai rao ni bislái, relainai rao ni thoi ye thanngpai phi pho brao ni kaya no tini yo tuisa ye, jebo pho naimaimo khe khe ye toingphi ba ye TTAADC council rao sahka wo khakchangmo kau ma saphi ou. Abo ni loge loge wo tini yo WhatsApp wo pho nai khe, Facebook wo pho nai khe, skang wo nching ye bo kau no khe betha khe je brouh sa ye kau banglaipai ye tongmo khe tma sing khe, abo Raikchak Raiksom ni soi yagmo spelling se Raikochak, Raikosom hing ye ong tong ou. Bodei khe spelling chaya khe khe tongmo joto pho no kau banglaipai ou. Kau banglai ye, bar khe le chaya, bar khe le chaya, gothe ya hing ye Mizoram ching pho no kau bangmo kau sa ou, Assam ching pho no keha keni kau bangmo kau sa ou. Chini Tripura ching pho no abo dei khe gothe ya spelling hing hingmo ma no salaipai ye tong ou, are hing pho keha dol, keha personal dong na ha, keha pho no bo no kau tuisa ye, keha neta pho no bo no kau tuisa ye, bodei khe khemo le gothe ya hing ye, lekha dei, pora dei, dol dei khe ye keha pho no sakhouh nai, sirinai kroi ong baoh wo. Tini yo kha choung sing khe ba le, kau thaoh soha no ong ye tong ou. Gothe ya, spelling le chaya, gothe ya, hamya hing saphi khe ba le, je abo kaya banongnai rao no mung hamya sam dei, naisleh mdei, jobori communal feeling wang wang khe jati saimo mkha ong dei ongphi ou. Kau kroi khakchang ye tong sna, ma hingnai sasaoh ni jati ni siphlai tongma khe phim bai khe ba le mung chaya. Bru wo le kosom hing pho, kosom hing le kroi, kochak hing pho no kroi Bru wo le, ksom kchaoh hing se tong ou. Are khe ongmi tongmo se, bar khe khe tongmo wo, tini yo ma khakchang ye tongnai de pho siphi ya, gingsanai de pho siphi ya ong ye tong ou. Tini bo no dol dei khe complain phi khe, dol dei khe ye khatung yamo kau saphi khe je abo dol le gothe ya khe no ong phi nai je brouh bai. Hing khe sang sang khe ye, tini ang de ongnang thanng ye, bo le gothe ya kholei sasa khe, bo brouhha gothe ya, being sa ye bung le tma saphi hing ya phi nai. Abo dei ma ye, tini sathai kláimo le, chini bislái hing ye chung song ye ma toingmo. Chung vote khuising ye, kari ye, bo hamkorai se chini bislái le, aro aing khemo zaga wo thanng stou hing ye chung songsa ye ma haimo brouh rao. Chini political ni houhgra rao no bo kau no le sa le sa nai. Brao bu public nching ye mungha kau baihkhouhmo kroi sing sing ba ye sa rao phi ya khe, public bu houhgra bai hing ang kri ba ye kau baihkhouh rao phi ya ong tong khe, bar bai no tini yo bo Raikchak, Raiksom hing yagmo spelling che tong khe taoh wo Khomulung wo, kaya ktor khe yagmo ni yaphang wo bodei khe soi ye tong ou. Aboro chini Bru ni rungnai sinai pho no gbangma boro thanng ye, bsa msuh khe pai ye, boro tongwi pai ou, are pho keha daoh daoh pho bo spelling soimo le Raikchak, Raiksom hing khe se sisa gothe phi ban dou hing ye le keha daoh daoh pho aboro wo samai nai kroi, sarao nai pho kroi de pho si ya, sa nai nang ya de pho si ya, kosom hing ya pho kau kroi, kochak hing ya pho kau kroi, ongpai ye tong de le samai ya. Bodei khe se taoh wo chini ong ye tong ou. Aro mo ye joto je Bru manai rao le Chung bodei khe bo kosom, kochak hingmo ma no se kaukroi ong sing khe chung le Kaubru no peng ya khe tong pho kaukroi ong tong no ha tini yo. Aro bai Kaubru saing tong pho se chung le nangsi ya. Hing khe chung sa thing yo pho se bodei khe sa ye tong pho kaukroi kha ong ma hawang se ong ye tong song ha. Abo khuiphi ye bo le ha ni jang jang ni brouh pho are khe naiphai khe nuh nai. Nuh naima zaga se banao ye tongmo baoh ye. Tini kosom, kochak hing khe abo le Bru wo le sa pho klái sing si ya, je Kauborok sanaima. Bru pho no Kauborok sanaima no arpho chung khe thanng ha ong ya baoh ye. Wang bo le Bru le ong ya, bo le Reang le ongmai ya hing ye nang buskang chini bosi rza rza phaima wo, chini msu mthai bora rasi tong ye, tong phaima wo le, bodei khe se kau baihkhouhmaima rao pho ongmai ou. Being ba abo no nuhsao ye de, Bru kau bai le kchaoh se hing yag ou, Bru kau bai le ksom se hing yag ou siphi tong pho, chen de wo, khem de ongphi nang hing pho no, tini ma choung ou, aro ma ye, chini khe le bo kaya le, kai yagmo slái le, kaya taoh ye, songsa ye tongmo slái le, songsa ye tongmo se, ham ye ma tong kouh ha ang sa khe khe le. Aro bai tre tre pho, kauthai gbangma bodei khe ongpai thanng sing khe, brekhe ong nai. The the su le kromai ou, soi kromai ou, tre keha jati soi nai khe tre keha jati le, abo kau no le chaya khe pho soi dei phungmai ou, mmung thai ya khe pho khe dei pho no ongphi mai ou. Are pho, je abo samo tongnaima brouh, nuh ye tongnaima brouh, abo brouh rao le sa le samai ou. Brao ni thing pho khaphang wo sa rao ya. Je political neta, political party yo, ktor chai tongnai rao pho brao sa rao ya ma mi sing khe. Brao no achouhthai ni nouh ye ang krim dong no, tini majama mkha choung ye brao sase pho si ya, ya khe brao sasa khna, are pho kau la ya de pho no samai ya. Rai kosom, rai kochak hingmo le gothe ya khou hing ye brao sasa pho no tongmai ou, are pho brao kau la ya pho no tongmai ou. Are khe brao ja sase baoh ye, bodei khe spelling chaya khe soi yag pho no ong ye tongmai ou. Aro bai chini Bru jati, tini Assam tongnai pho bo kochak kosom ong thanngmo no kthah ya, Mizoram tongnai rao pho no bo kau no, bo kochak kosom ongmo no kthah ya. Are pho chung no tong ye kthah yagmo bai, sing sing khe kthah yagmo bai le, being le kthah hing no choung tongnai. Aro bai ye chung kthah ya se ong mi ha sing khe, kthah soih ni ching ye, je jama NGO phungthou mkha tong khe, kthah ya ong mi gboi gboi ong sinang khe, phruh khe tong ya mani, letter dei khe pho issue NGO ni mmung wo khe di. Bo rai kochak, rai kosom hingmo ni spelling no correction khe ni ongthou hing hingmo ma lekha chung baihkhouh ri nang ou. ADC, TTAADC council wo bo lekha klái ri nang ou, brao pho nuhsao nang ou. Chung bo rai kchaoh rai ksom ni kaya taohmo le chung khakchang ou, are pho bodei khe spelling gothe ya khe ye kochak kosom ong thanngmo le chung Bru rao le boimai ya, khatung ya, bo no snam ni ongthou, khuiphi ye chini Bru wo le kochak kosom hingma kauthai le kroi se kroi hing ye chung NGO dei phungthou, dol dei khe phungthou, chung lekha bai phungthou, press meet khe phungthou, bo no chung sakhlai ni nangnai, abo le tohkhaoh ye snammaimo jama sei, abo kaya wo ya abo, kauthai soi ye thephamo aro wo se chaya khe soi ye tong bo wo, tini abo no le chung slái ri mai ou, snam mai ou. Chung ake se skang rao ching se khe mang ha, are pho khe phi ya phi nang pho, taoh pho chung gboi gboi khatong yamo sinang khe, khe chounglai na, khe rao ya, sa rao ya, hing rao ya, lekha baihkhouh ri rao ya khe ba le, khatung ya pho no keha bo ta salai di, bodei khe no juha khe tong thou, kau kroi hing ye, joto no samchum sa khakchang ha.